la gloire des insectes. C'est avril, c'est midi, la terre a mis son châle de verdure et de fleurs au dessin ondoyant, et le ciel tend sur elle un dais de velours pâle que le soleil retient d'un clou d'or flamboyant. La nature fredonne un vieux chant de nourrice et brode une layette en merveilleux feston, car elle sent les fruits germer dans sa matrice et le lait de la sève arrondir ses tétons. Nous, ses fils orgueilleux, les chefs de la famille, nous croyons être seuls bercés sur ses genoux. Nous oublions toujours que son giron fourmille de plus petits enfants aussi choyés que nous. Si parfois nous pensons à nos frères, les brutes, qui devraient être rois étant les premiers-nés, c'est pour nous souvenir qu'après d'ardentes luttes, nous volâmes leur droit d'aînesse à ses aînés. Si nous pensons aux soins que prend d'eux la nature, c'est pour nous figurer qu'à nous, c'est Benjamin, comme une ménagère apprêtant le pâture, elle veut les offrir engraissés par ses mains. Mais quant au peuple obscur des petits, des insectes, qu'elle les aime ou non, nul ne veut le savoir. Poussière d'avortons nés de larves infectes, nous les méprisons trop pour chercher à les voir. Or, comme je rêvais ainsi, couché dans l'herbe, voulant que de moi seul la nature eût souci, tandis que je cuvais le vin de ma superbe, une petite voix m'a bourdonné ceci. Es-tu poète? Mais ensemble, le plus clair cristal qui te semble un pleur du ciel, l'opale dont l'éclat se gaze, sous un lait trouble, la topaze, couleur de miel. L'émeraude qui dans sa flamme a l'air de faire brûler l'âme du printemps vert. L'escarboucle de son trempé, pareil à la goutte échappée d'un cœur ouvert. Le saphir sombre qui scintille, plus que les yeux bleus d'une fille, près d'un amant. Mais le roi de toutes ces pierres, devant qui tu clos tes paupières, le diamant. Que pour toi ce trésor s'arrange en une mosaïque étrange, aux tons divers, que ces belles choses sans nombre, de leur feu illuminent l'ombre de tous tes vers. Combine d'une main savante, imagine, compose, invente, refait, refond. Serre-toi des poinçons et des limes, et que tes dessins soient sublimes et soient profonds. Quand ton œuvre sera finie, malgré l'effort de ton génie, tous tes cadeaux ne pourront remplacer encore ceux dont la nature décore mon petit dos. Je fais mon nid dans une feuille, un enfant, pour peu qu'il le veuille, du bout du doigt, peut briser ma feuille et ma vie. Pourtant je suis digne d'envie, même pour toi. La nature, la mère auguste, n'est pas une marâtre injuste, comme tu dis. Et pour d'autres que pour les hommes, elle a fait du monde où nous sommes un paradis. À qui donc sont les bois, la mousse, les champs, les prés, le grain qui pousse, l'herbe qui pointe? Est-ce à toi, né dans une ville, à toi dont la charogne est vile et ne sert point? Ou bien aux bêtes mes compagnes, les seuls hôtes qui des campagnes soient coutumiers, elles qui vivent des prairies et qui les font toutes fleuries de leur fumier? Ou bien est-ce à moi, le gueux libre, saoul d'azur et dont l'aile vibre en plein soleil, moi qui l'été m'amuse et rôde, qui l'hiver sous la terre chaude dort mon sommeil, et qui court joyeux par la plaine, mangeant à ma guise, sans peine et sans remords, suivant la mort épouvantable, qui partout dresse sur ma table la chair des morts. Lorsque je vis à ne rien faire, toi, tu travailles, pauvre air, jusqu'au tombeau. La sueur te brûle et te sale. Ton corps est laid, ton corps est sale. Moi je suis beau. Et je vis sur ma main, bourdonnant de colère, un être merveilleux et pourtant tout petit. Ce rien du tout luisait comme un spectre solaire. C'était un scarabée. Il eut peur et partit.